Dr. Vincent Munda agotumanyia buna ekanisa igi Adventista aiga Kenya nigo yachagete n'aba missionary aso mwaka weriwe mochimi kianda na isano nemo imeyagendia county ya Homa Bay aso mwaka oichirwe weriwe mochimi kianda na ikome na ibere egatwara egatora ime yomochi obosonge nsemo ya nyanjwa kurwabo ekanisa yo ya robeire na korandia ime yebinyoro hase chinsemo ime yagusi egati yababwatani be ya Adventista abo basanga negetasene gya Nsoko TV nigo bano bagotebe kanisa yo nero yagerere obugima obuya kwenekiwa na boigo amagendero ime yagusi ona chikambi jamenta kanire checho iregusi ne chikanisa ne district igo no morobelio nyasaye Umurandia Postina obare masanya uyo batemya karigana elimo no muiborwa kurogetengereri ya kyabonyoru ebunge ya Noti Mugirango county ya Nyamira noyo wabarandia bali bakabeire be kanisa ya Adventista kurwabo magega onagero togosoma klase eria ito ganyoro mwalimu urengo zomia obokristo akanyoro kererio obokristo biblia iyo ngayanja ngasoe class obare kagokina nache bonchalinga lyo munguru mwaka 49 karaturaze togosoma klasi sato tujigokora si ngabatiswa no mupasta ulikorokwa Abrahamu Irere nyuma taraso akorandelinga na sichikanisa na beto mwalimu na boiga gakoro botatine kimbe ky'abasongo igoro yo kubangoro iboro katwagenda soburandia ngakora emirimo y'oburandia myaka 30 amano bwalimu denusu gaika mwaka 99 kondeke biligo district nkaritaya ngajaka nonyo murandi oyo urwete mirimo ye kanisa tachieti gotiga kanisa yabona inkande sokuna kugera na wakora mirimo ye kanisa kogendi mirimo ya nyasaye yabona nabongende tekugera nabongende tegosoma na gokonye mirimo ye kanisa ase kanisa yitu yagetengereiri mbwate kalasi nkworokereria aso mwaka bweli ya mochimikianda ne tano nemo aba missionary Arthur Kaskaren kurwa Bongereza na Peter Nyambo kurunse ya Malawi bagasoa sakuru kwa gendia aso mugondo bosumba ime ya Kendu Bay county ya Homa Bay na kobeke kanisa ntangani ye Adventista aiga Kenya ekanisa ye iyacha yakuna chinkoro cy'abantu na boigo mugando munene ukamubwatia na kumwiranira Nyasaye unire kanga yaba missionary missionary Jacob Orwa na aligirete na korale keumbu kende abo na bamulegete na gasoa ime yo mochebo songo ensemo ya nyanchwa aso mwaka bweli ya mochimikianda na 12 gwetera omukyo munene bwa Adventista ekanisa ye nechagete koranda imeyelira balia gusi Yeso maneno ito motoria Yeso maneno ito motoria Yeso maneno ito ere como tore seye bibe abakristo kurwa gusi abange nkakiyo nigo bagasasimira se bigutu imeyanye iguta ebigutu byanye iguta mbyacha byaya na inche no mulisia James Mengo Nyancha kurwa city yembongo ebigutu ibyagiete engakiye ko nyomusongo takire ko cheki gwaka ru Kenya bone kerobo konye barurira baikuna bako bamo bakomenyoro sana barwana bakalera nk'abantaba na uru bamenyiramo ngocha kogera bale ntugamba bakaleta bagasamba bagateba yipi ni mama unakandani sio maneno ya Mungu ebigutu bigitu arekorara yabyanyorekane tenga bikuja modata mengetiyo yo bisambete yarenga gakone ekegera uno morobelio renga ebigutu bije elinde egera abantu batananeke kurwo bagende chinsemo bakikorosi chikambi nonye ebigutu byayete ringana ri Nyasaye goetere kanisa ya Adventista ndicheti gotenena nigo lyachagete koranda gochase chinsemo au ime yagusi karo ekambi ya nyaiguta yatananeka igo yayete ebigutu bikaya abogirango bos North Mugirango na West Mugirango na bagitutu bos tugatananeka tugacha ugango kera tuabera uganga matukata imaka miaka tugatananeka tugacha kebirigo abagitutu bonsi bakagenda kurweroga uguchiburabu
barau bakagenda Nyamare kare kambi ya Kibirigo yarwo abantu bamate bakagenda Kia tuwaja kia Banyoro ase baria bakumurigia omonene naende bakubwatia amarokererio aye ngonyora barukubwa okonene ekero bakubwatia ayebuku Yesu maneno ito matoria Yesu maneno ito ere komutore seye bibe Igobo Kristo nigobarubuya tinganaria Nyasaye nigorikorento morembe naende nari yagerire nse ya Gusii yagendereire na Kenya ngima ekanisa yachagete kurwagendia igasoa nyanchwa yarandire na kuiremeria menene ime ya Gusii bono ang'ekere Kenyoro ngere ne kanisa ya Adventista gose Sabbath School Vincent Monda Ensoko TV